Hvert fjerde barn i Grønland er udsat for omsorgssvigt. Meeqqat sisamagaangata ataaseq meeraq atugarliortuuvoq aamma ilaanneeriarlutik pinngitsaallutik anaaneqaratik ataataqarlutik peroriartortarlutik. Tassaavoq immaqa nunami maani ajornartorsiutit annersaasat ilaat. Uani oqallinnitsinni piareeraqarpoq perlerlutik innartartutik. Aamma meeraqarpoq misigisaqartunik angajoqqaaminnik putumasunut aammalu inuunissamik kajumissuseeruttartut. Aamma meeqqerivinni najugaqartuarput meeqqanik nalinginnaasumik ilaqutariinnik perornissaminnik neriutaarunikuusunik. Taava ilissi tikilluaqqussavissi Panik. Illit uani pilersitsineraavutit imminortarneq pinaveersaartinniarlugu aammalu illit nammineq marloriarlutit imminoriartarnikuuvutit, naatsumik oqaluttuarisinnaaviuk? Aap, siullermik 16-inik ukioqarpunga. Aappassaanik 19-inik ukioqarlunga. Aappassaani nammineerlunga ikiortissarsiorpunga aqaguani. Tassani toqqarlugu napparsimaviliarpunga kommuniliarlunga. Tassa ikiortissannik qinullunga. Taamaliorpunga aamma kisianni piffissaq sivisulaartoq utaqqisaarpoq. Kisianni nammineerlutit ikiortissarsiorputit. Aap. Tassa arlaatigut sapissuseqarsimavunga ikiortissarsiornissamik aammalu ilaquttannik angajoqqaanillu tapersersorniarlunga taavalu sapaatip akunneri arfininni atornerluinermut katsorsarniarlunga siullermeerlunga 16-inik ukioqarlunga imminoriarama arlaatigulluunniit ikiorsarneqanngilanga, tassa puigorniarneqaannarpoq aamma oqaluuserineqarani kingorna. Steen Lynge, Paninnguaq, marloriarluni imminoriartoq tusarparput aamma nammineerluni ikiortissarsiortariaqarsimalluni. Qanoq pitsaanerusumik iliorsinnaavugut, pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaavugut ullumikkut. Maannakkut najoqqutassiortoqarnikuuvoq imminortarnermik pinaveersaartitsinermik 13-imik 19-ip tungaanut, taannalu atuutilersinnissavarput iliuusissanut pilersaarusiussaagut immikkoortortaqarfinnut tallimanut. Taavalu sunniuteqassalluta allanut tungaanut taavalu aaqqissugaasumik pinaveersaartitsillugu imigassamik atornerluineq qanoq tassani pakkersimaarsinnaanerlugu ujartussavarput. Aammalu siusissukkut iliuuseqarniarneq suliniuteqarsinnaaneq soorlu meeraaqqanut aamma anaananngortussanut meeqqat marluk tungaanut ukiulinnut tassami suliniutiginiarparput. Akeqanngitsumik atornerluinermut katsorsaaneq ilaqutariinnut meerartalinut tamanut, tassa ilaqutariit meerartallit tassaapput isumalluutissanik imaqartut siunissami atorluarniagassatsinnik. Kingusinnerusukkut taanna uterfigeqqikkumaarpoq. Martha Lund Olsen, ilaqutariinnermut isumaginninnermullu tunngasunut akisussaaffigineqarpoq. Uani qanoq pitsaanerusumik iliuuseqarfigisinnaavat nammineerluni ikiortissarsiussannik. Pingaartorujussuusoraara. Ajornartorsiulernermi upalungarnianik kommunini tamani pilersinniarneqassasoq. Ilaatigut pinaveersaartitsinermi ataatsimiinnarlugu aamma ilaqutariinnut orniguttarfinni. Taamatut upalungaarniarfik aalajangersimasumik isumaqatigiissutigissavaat sulineq qanoq ingerlanneqassasoq, soorlu inuusuttoqarpat imminoriartoqarpat imaluunniit imminortoqarsimappat imaluunniit toqutsisoqarsimappat imaluunniit tassami kingunerlussinnaasumik misiginnittoqarsimappat. Taava ujartuisoqassaaq suliaminnik. Tassa artornartumik misigisaqarsimasunik ilaqutariinnermi aamma inuusuttuusimappata pingaartorujussuuvoq ujartuisuussalluni aammalu soorlu atuarfinni klassini oqaluuserissallugu tamanna. Tamanna ilisimavarput piorersoq. Tamanna ukiut 10, 15 matuma siorna piorersimavoq Ilulissani imminortarnerit, tassa ukiut 12 Matuma soorlu piareersimasoqarsimappat sooq massakkut taamatut inissisimavugut. Maannakkut ilaqutariinnut centererpugut aamma sillimaniartoqarpoq, oqalunganiartoqarpoq, kisianni pingaartoq aamma qasujaatsumik ingerlattaqarnissaq illoqarfinni ataasiakkaani aamma pikkorissaasarnerit ingerlattuassallugit. Tassanilu aamma piareersimasarnissaq, upalunganiarnissaq. Tamatuma saniatigut pingaartuuvoq. Katsorsaanermi illoqarfinni ataasiakkaani aamma piareersimatitsinissaq. Soorlu tarnipissusianik ilisimasalimmik angalasunik illoqarfinni assigiinngitsuni angalasussanik tamanna siuarsartariaqarparput ukiuni tulliuttuni. Demokraatininngaanniit sumi suliniuteqassaagut sukkut imminortarniartarneq. Takornartaraanngilaq Kalaallit Nunaanni, tamanna ilungersunartorujussuuvoq. Tassami meeqqat inuusuttullu allamik aqqutissiorsinnaajunnaarut. Aammalu nassaarsinnaasumik tusarnaarsinnaasunik. Steen Lyngep aamma Martha Lund Olsenip taamatut iliuuseqarniarneq eqqaamavara. Partiit tamarmik isumaqatigiissuteqarsinnaavoq siammasissumik tunngasutilinnut. Aamma oqarsinnaavunga aningaasat amerlanerusut aamma nassaarisariaqarpagut, inuppassuaqarpoq maannakkut, inuppassuaqarpoq meeqqanik inuusuttunullu ilungersorlutik ikiuiniartunik. Ullumikkut Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu 5000-it ilungersortuupput, tamanna inooqataaniarnermi ajunaarnersuaavoq. Tassa iluarsiiffissatuaavoq. Tassa matumik ataatsimik saaffiginnissami ataatsimik arlaannut paninnguaq oqaraluarpoq atuarfimmi imaluunniit peqqinnissaqarfimmi imaluunniit taava tamanna malersoqqinnissaa isumagineqarniassaaq. Tassa politiit, peqqinnissaqarfiit, Namminersorlutik Oqartussat kommunillu ikioqatigiittariaqarpagut meeqqat inuusuttullu ullumikkut ajornartorsiortut ikiorniarlugit. Hvor mener du, man skal sætte ind? Fordi som vi har været inde på et par gange, Qanoq isumaqarpit sumi suna, sukkut iliuuseqartoqartussaanersoq? Isumaqarpunga Paninnguup taanna saqqummiummagu iluartuusaq. Aammalu taanna inuiaqatigiinni qanoq ingerlaqqeriartussanersoq. Taava tassa pingaaruteqarpoq sumut saaffiginnissinnaaneq aalajangersussallugu. Aap, tassa assut tupinnarpoq marloriarluni taamatut misigisaqarsimanera aammalu nammineerluni ikiortissarsiortariaqarsimalluni. Ingerlaqqeriarsinnaanerput -ffissarput tassaavoq. Bedre løsning fremover. Siunissami pitsaanerusumik aaqqiinissaq soorlu aamma ajornartorsiortunik ikiuisartut angalasartut. Så man kan komme videre. De også Taamaalilluni ingerlaqqittoqarniassammat. Ajornartorsiutillu aaqqinneqassappata partiit akornanni suleqatigiittoqartariaqarpoq. Utaqqinissatsinnut akissaqanngilagut. Taava tassa aningaasaliisoriaqarpoq upalungaarsimasunut atugassanik. Taava tassa partiit tamakkua akunnerminni aaqqinniarlugit suleqatigiittariaqarput. Komme med nogle bud på, hvad vi skal gøre anderledes og bedre. Qanoq ililluta allaanerusumik ajornannginnerusumillu iliuuseqassaagut. Det, som Chili kommer ind på, det her, det er et samfundsproblem. Tassa isumaqatigaara inuiaqatigiit una ajornartorsiutigigaat ataatsimullu aaqqissuuteqarniartagut suleqatigiilluta. Aamma kingullermik aammalu taassuma siuliani qinersinermi aamma tamakkua isumaqatigiissutaavoq. Isumaqarpunga meeqqanut inuusuttunullu siunnersuisarfiit pingaaruteqartut pilersinneqartariaqartoq. Så det er et helt klokkeklart eksempel på, Taamaammat tassa tamanna erseqqarissumik assersuutissaavoq iliuuseqartoqartariaqarneranik. Isumaqarpunga atuarfinni upalungaarsimasut pilersinneqartariaqartut, tassa atuarfiit tamarmik taamaattunik peqanngillat. Aammalu isumaqarpunga ataatsimut isigalugu isumaginninnermi iliuuseqartoqarnerusariaqarpoq. Tassa Meeqqanik sulininngaannaasoqartarpoq, inersimasumik oqaloqatissaqanngitsunik. Taava angajoqqaat tamanna ingerlassinnaanngippatigut passuk uagut iliuuseqartariaqarpagut, uagut suliassat tigusariaqarparput. Paninnguaq. Taava tassa illit eqqarsaatigalutit imigassamik ajornartorsiuteqarnerat tunngaveqarpoq. Taava aamma Hun var 25, tror jeg nok. Katsorsartikkavit inersimasut akornanniipput tamanna qanoq ippa? Cirka. Og der følte jeg, at jeg skulle misigisimavunga unukinik atuisariaqarlunga tassani inuusuttuugaluarlunga. Tænkte, ej, det her, det, hvorfor skal jeg sidde blandt Ja, taava aallaqqaammut eqqarsaraluarpunga sooruna utoqqaanerutigisunut uani issiaqateqassasunga, akiuppungali. Kan være meget, meget svært for andre at skulle Ja, aamma eqqarsaatigisinnaammata taamatut utoqqaanerutigisunik allat issiaqateqarnissartik aamma ajornartorsiutigissagaat. Taava eqqarsarpit inuit uku akornanni sussasunga. Taava tassa. Taava tassa eqqarsaraluarpunga taamatut katsorsarniaraluarluni taamatut ajorpoq kisiannili eqqarsarpunga misilittariaqarlugu. Taava sapaatip akunneri taakkua uannut unammilliffiusimapput. Hvordan kan du have det så hårdt? Taavalu misigisaqartarpunga imaattoq, inuusoqaatit, soorlu, soorunami taamatut ajornartorsiortigisutit. Så jeg synes, der mangler et sted, hvor unge Isumaqarpunga meeqqat inuusuttut ornittagassaannik amigaateqartoq. Jeg synes, det er meget fint, at Paninnguaq sådan at stille frem og Isumaqarpunga Paninnguaq saqqummermat oqaluttuarluilu pitsaasorujussuusoq. Jeg synes også, Aamma isumaqarpunga. Nu er der Timi Asimi, og der er også unge behandlere, Aamma inuusuttoqarpoq katsorsaasartunik. Yngre, Taava inuusunnerusunik sullissisunik. Er rigtig godt at få Isumaqarpunga tamanna ajunngitsuusoq. Takorloorsinnaavara qanoq taamatut inuusutsigaluni issialluni inersimasut siginerusut taamatut akornanni ammassalluni. Til, altså, der er unge behandlere, som også tager sig af unge nu. Taava tassa inuusuttunik katsorsaasoqarpoq. Inuusuttoqatiminnik katsorsaasartunut isumaqarpunga tamanna ineriartortinneqartariaqartoq. Taavalu aamma tamanut akeqanngitsumik katsorsaassinissamik ineqarooruteqartoqartariaqarpoq tamanna nunatsinni amigaataasorujussuummat. Lave en strategi for, hvordan det kan lade sig gøre. Naalakkersuisuni suliarineqartariaqarpoq periusissiorneq tassani qanoq iliuuseqartoqarsinnaaneranik. Og det skal være sådan, at både misbrug og andre former for terapi, Taava tassa atornerlunnermik katsorsaanerallu allat. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava tassa katsorsarneqannginnerminni taava siullermik atornerluisuunartik qaangerniartariaqarpaat. Aaja Chemnitz Larsen, kort kommentar til det her. Taava tassa naatsumik oqaaseqaatassaqararuit. Det findes jo også, det er primært familiebehandling, altså som pårørende. Taava tassa meeqqanut tassa ilaqutaasunut aamma imaat katsorsaasoqartarpoq tassa imerajuttunut ilaqutaasunut. Jeg er rigtig glad for alle de her gode idéer. Ukua isumassarsiat nuannarisorujussuuvunga, una najoqqutassiaq atuarneqarsimaguni imminornermut pinaveersaartitsinermut. Uani saqqummiunneqartumi nassaassaapput tamarmik. Tassa piviusunngortinnissaat kisimik aamma iliuusissat pilersaarusiornissaat suliarineqartariaqarput. Peqqinnissamut naalakkersuisuugallarama qaaqqusigivunga peqatigiiffinni aamma Inuuneq Iguarsuk qanoruna tassaapput suliniutit qitiusuninngaanniit aallartisarniartussat allaffimmi issiaannarnini kisianni aamma nalilersorlugit suliassat naatsukullammik. Ajornartorsiut kivissagutsigu aamma allaffissornerujussuarput oqimaatsoq annikillisartariaqarparput. Inuusuttunik meeqqanik ilaqutariinnillu suliaqartut taama sivisutigisumut utaqqisarnissaat. Tassa allaffissornerup oqimaannerujussuaq tassani isumaqarpunga pingaartorujussuusoq. Suliniutigissallugu kalaallit inuiaqatigiit aallaavigalugit suliaqarnissarput aammalu ilaaqqussorlugit katsorsaajussut tamakkerlugit pinngortitamut nutaamik eqqarsartariaqarpugut. Suu. Partiimi uagut suliniutigaavut soorlu timersornermik suliaqartut namminneq naleqassusertik suliaqarlugu imminut tatiginerulernissartik anguniarlugu nutaamik eqqarsartariaqarpugut, tassa suliassaqartorujussuuvugut. Paninnguaq oqaluttuuppamma aamma una sioqqullugu siullermeerlutik imminoriarninni. Tassa ilaqutariinni ingerlalluartunik ukiorpassuarni atuarfimmi ingerlalluartuuvutit taava arlaanni. Taava ajortoqarnialerpoq. Taanna sunaana tassani pisoq? Aap. Jeg klarer mig altid godt i folkeskolen, god karakter. Meeqqat atuarfianni karakteriissaartuuvunga ingerlalluarlungalu. Gå på GU efter 10. klasse. Taavalu innersuunneqarlunga GU-mi ingerlariaqqittussatut. Mindre by. Taava illoqarfimmut minnerusumut nuuppugut, illoqarfimmi tassani nuanniitsorujussuuvoq atuarneq. De havde, eller, det var alt for nemt for mig, det var ret Uannut ajornanngippallaaqaaq. Taavalu aamma nuanniitsuulluni atuanngitsoortalerpunga aammalu naleqqutinngitsumik nuanniippallaaqimmat atuarfik. Taava 16 ukioqarluni meeqqat atuarfianni anisitaavunga angajullerninngaanniit. Maannakkut eqqarsarpunga. Sooruna arlaata aalajangiusimanngikkaanga oqarfigalunga. Ilinniarneq pingaartuusoq. Ukiorpassuit ingerlapput maanna ingerlappara. Sooruna tamanna arlaanninngaanniit alaatsinaanneqanngitsoq ornillungalu oqarfigalunga uumaga. Una ilinnut neqeroorutigisinnaavarput ilinnut pingaartuummat. Isumaqarpunga tamanna amigaataasoq meeqqat atuarfianni. Sooruna inuusuttut tiguneqarneq ajorsut uani illernganut kukkulluinnartunut ingerlalersut meeqqanik atuarunnaartut imerajuttunngortut sooruna qisuariartoqanngitsoq. Tassa pissutaavoq iliuusissanut pilersaarutigut aammalu eqqarsartariaaserput aporfigisaratsigu Paninnguaq ikiussallugu. Taava apeqqutaalluni ilinniartitsisut atuartorpassuaqarput inooqataanermi ajornartorsiuteqartuni pingaartumillu inuusuttut ingerlalluartut ajortumik ingerlalersut. Immaqa taakkua arajutsinneqartarpoq. Tassa meeqqat atuarfianninngaanniit naammassilersut arajutsinneqarpoq ajortumik ingerlasoq. Taava siammassarneqartut soorlu Ilulissani ingerlanneqartoq tassa 8., 9., 10. klasselu oqaloqatiginnittartunik pilersitsisoqarpoq tassanilu imminorniartarneri imminortarnerillu ikilisinneqarput. Taavalu meeqqat atuarfinngaanniit aamma ilinniarfinnut allanut ingerlariaqqittoqarluni. Qanoq kalerrisaarinermik aaqqissuussineq pilersitsisinnaavugut. Innersuutissavara najoqqutassiaq. Tassani oqartoqarmat ingerlaannartumik suliniuteqartulerneq soorlu ilinniarfinni aamma meeqqat atuarfianni. Sulisut ilinniartinneqassapput atuartunik, ajornartorsiortunik, naammattuisinnaasunik imaluunniit eqqumaffiginninnissinnaasunik. Ajornartorsiutullu pileriartortut takusinnaallugit. Taamaattumik pingaartuuvoq iliuuseqarnissamut pilersaarusiornissamut aningaasaliinissarput pingaartoq. Tassa suliniutissat tallimat imaluunniit suliniuteqarfigisassat tallimat salliutinneqarput. Uagullu Atassutip tungaaninngaanniit salliutinniarniarput inooqataaniarnermut tungaanut, atuarnermut tunngasut aammalu pinaveersaartitsinermut tunngasut. Tassa Inuiaqatigiinnut nakuttusunut inuttut isumalluutissat salliusussaapput. Taavalu atugassaqartitaasut eqqortut sulinermi aallaavigineqartut taavalu aaqqissugaasumik pinaveersaartitanik soorlu imigassamik aammalu ikiaroornartumik atornerluisarnermut toqutillugu. Ajornanngitsoorujussuuvoq allattussallugu najoqqutassiorneq. Qanoq qularnaveersinnaaviuk tamakkua piviusunngortinnissaat? Isumaqarpunga nutaanik pilersitsinissaq pikkoriffigigipput ukiup aappaata aaffaani naalakkersuinitsinni. Annertunerusumik aamma ataatsimiititaliarsuarnik pilersitsinngikkalluarluta. Taava pikkoriffigaarput qimerluussallugit suliniuteqassallutalu. Oqaloqatiginnittartunik Ilulissani misilittagaqarfigineqartumik aamma Sisimiuni pigineqartunik. Og gennemførelsen af folkeskolen er større der, hvor man har Taavalu meeqqat atuarfianni naammassinnittarneq annertunerusarpoq. Isumaqarpunga tamanna siuarsassagipput nunarput tamakkerlugu atuuttunngorlugu. Taavalu isumaginninnermut tunngasut aamma siuarsartariaqarparput, inooqataanermi ajornartorsiutit annertuusut aamma isumaginnittoqarfinni. Taakkuummata tigusinnittartut soorlu atuarfinninngaanniit aamma unnuarlu paaqqinnittarfinninngaanniit ajornartorsiutinik tigusisartut. Strategipapir meget fint. Tassa peritussiaq taanna ajunngitsorujussuuvoq. Tamanna piviusunngortinnissaq qanoq qulakkiissavarput tassa isumalluutit piginissaat. Isumaqarpunga akisussaassuseq erseqqissarneqartariaqartoq. Taava tassa Paninnguup saqqummiussaa tassa issiaviit marluk akornanniinniaq taanna ajorpoq. Taavalu suliffeqarfiillu, imaluunniit suliaqarfiillu akornanni suleqatigiinneq annertusarneqartariaqarpoq. Meerarpassuaqarpoq kisitsisingaatiginngisatsinnik taakkua qanoq pilersut ullumikkuminngaanniillu tamakkua paasisaqarfiginerusariaqarpagut. Jeg er helt enig med Isumaqatigilluinnarpara. Aaja. Aaja. Og med hensyn også med, at vi skal kigge på for eksempel Ikkuarsup, Ikkuarsup aamma isiginiarnissaa. De vil opnå det, jeg kan forstå på hende, at Paasikkakka malillugu tassa anguniarpaat. At man kan henvende sig telefonisk dag og nat. Telefonikkut ulloq unnuarlu saaffiginnittoqarsinnaanissaa. Tamakkua aamma eqqarsaatigisariaqarpagut. Aamma timi asimi tamakkua aamma eqqarsaatigalugit. Og skal forebygge. Aammalu pinaveersaartitsinermi suliaqarneq. Interessant foreninger, synes jeg, vi skal Taava tassa suleqatigiiffiit, imaluunniit peqatigiiffiit soqutiginartut. Taakkua paasiniaaffigisariaqarpagut, tamassuma, tamanna qaangerniarlugu qanoq misilittagaqarnersut. Taamaammat tassa kikkut tamarmik akornanni suleqatigiinnissaq pingaarpoq. Dem, der har erfaring, der har arbejdet med de Taavalu inuusuttut tamakkuninngaanniit ajornartorsiutit suliaqartut misilittagaat paasiniaaffigisariaqarpagut. Paninnguaq tusakkanni sunaasoraajuk iluaqutaasinnaasoq. Taava tassa Aaja isumaqatigaara tassa issiaviit marluk inissinneq ajortuusoq. Taamaattoqarsimanngikkaluarpat ullumikkuminngaanniit ingerlalluarnerusimassagaluarpunga. Jeg vil gerne have uddannelse, og tassa ilinniagaqarusuppunga. Men det har jeg selv været ude og opsøge, og jeg har hele Naammagineq tamakkuninnga ujartuisimavunga. Prøve at finde løsninger selv. Taavalu namminerlu aaqqiiniarsarisimallunga. At man bliver rådgivet og vejledt. Tassa amigaatiginikuuara siunnersorneqarnissaq, ilitsersorneqarnissarlu. Foreningen, efter I har stiftet den, hvor det jo også handler om et positivt budskab om at Taava tassa peqatigiiffimmik pitsaasumik oqariartuuteqarpoq tassa inuuneq asaneqartariaqartoq. Kisiannili aamma oqarlusi siunnersuisarnissaq pisariaqartinneqartoq. Inuusuttut qanoq tamatuma qisuariaateqartarpat. Pitsaasuuvoq taanna tapersersormassuk. Aammalu takorloorparput telefonikkut saaffiginniffissaqarsinnaassasoq, tamannalu akisoqaaq. Tassa meeqqat inuusuttullu saaffiginniffissaqarnissaminnik pisinnaatitaaffeqartariaqarput. Hvis det er telefonisk, er det fantastisk, men Ulloq unnuarlu telefonikkut saaffiginnissinnaagaluarani, taava tassa pitsaanerpaajussagaluarpoq. Så kræver det rigtig mange penge. Taava tassa paasisakka malillugit tamanna akisoorujussuuvoq. Kommer vi til at slutte debatten om selvmord. Der er et meget, meget stort behov for, at der bliver gjort noget. Qanoq iliuuseqartoqarnissaa pisariaqartinneqartorujussuuvoq illillu qisuariarfigineqartarputit. Qujanaq takkukkavit oqaluttuallu, oqaluttuarfigigatsigullu aammalu paasisaqarnerulaarpugut. Og Paninnguaq Heilmann, som hun fortalte, hun er jo fra et velfungerende hjem. Paninnguaq ilaqutariinninngaanneerpoq ingerlalluartunik, amerlasuulli taamatut inuuneqanngillat tassa. Meeqqat sisamararterutaat ullumikkut atugarliortuupput aammalu imigassartorfiusunik peroriartortarlutik. Taava tassa aamma 2011-imi niviarsiaraq 15-inik ukiut qalanngиннэрminni kinguaassiuutigut innarluuteqartarnikuupput. De omsorgssvigtede børn her i Grønland igennem mange år. Atornerlunneqartarnikuupput. Om, hvad der er sket her de seneste Taava Else Christensen tamanna pillugu qanoq oqaaseqarnera tusaalaariartigu. Tassa massakkut Kalaallit Nunaanni pitsaasorpassuarnik pisoqarpoq. Tamakkua isiginngitsuusaassanngilagut. Aamma pitsaasut oqaloqatigiissutigisariaqarpagut soorunami aamma suliassarpassuaqarpoq. Aammalu suliassat aallartinniarneqartut arlalissuupput taavalu aamma paasisaqarnerulertoqalerluni aamma aningaasaqarneq aamma eqqarsaatigisariaqarparput aamma tamanna suliaqarneq. Taanna, Vi har ikke råd til at lade være, hører vi Else Christensen sige her. Else Christensen oqarpoq aningaasat naammanngitsut. Taava meeqqat sumiginnagaasut, sumiginnagaalunnginnerani, vallaalunnginnerani, qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Det er meget varierende, vil jeg sige. Altså, lige nu, i hvert fald i den seneste periode, der har der været rigtig meget fokus på de børn, der er anbragt uden for hjemmet. Meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissitaq isiginiarneqarnerulernikuupput. Taava tassa angerlarsinnaanissaat imaat misissorpagut tassa meeqqat angerlarsimaffimmi najugaqannginnerat aamma ajoquteqartuarpoq. Taava tassa iliuusisut pilersaaruteqarnissaq isiginiarneqarnikuuvoq. Maannakkut angalaqatigiittartumik pilersitsisoqarnikuuvoq. Taavalu kommuninut angalaartarput taavalu isumagalugulu kommunit tamakkua iliuusisut pilersaarutit suliarineqarnissaat. Men jeg tænker også, vi bliver nødt til at se på, hvem følger op på de her handleplaner. Taava kisianni aamma iliuusisatut pilersaarutit nangeqqinneqartariaqarput. Tassa nangeqqinneqanngippata oqartoqarlunilu aperalunilu imaat angusaqartoqarnersoq. Taava tamanna, taamatut iliuuseqarneq isumaqarnersoq taava immaqa tamakku oqaluuserilersinnaavagut. Tamakkua nalunaarutit qisuariarfigigaanni. Taava tassa suliassat tigusartakkasi amerlaqaat. Situationen svinger meget fra de forskellige byer i Grønland. Taava illoqarfik akornanni imaat pissutsit tassani assigiinngitsorujussuupput. Nuummi ajornerpaajuvoq. Taava tassa meeqqat pillugit suliassat 473-iupput. 20, 30, 40 sager, men så er det ofte personale, der ikke har en socialrådgiveruddannelse. Taava tassa inuit inunnik isumaginninnermi siunnersuutit imaat ilinniarsimanngitsut tamakkuninnga suliaqartinneqartarput. Taava tassa oqallinnermi qanoq iliuuseqavinnissaq oqallisigineqarnissaq pissanganartuuvoq taava tassa qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat. Taava kattuffimminngaanniit partiit qanoq iliuuseqarniarnerat apeqqutigisariaqarpoq. IA-mi ilissi tigussaasumik qanoq iliuuseqarluni sullissisaq 374-inik tiguminnittoq. Tassa aningaasanik Aammalu assannik amerlanerusunik nassaarsiortariaqarpugut. 374-inik suliassanik tigumisaqarpugut, tassa eqqarsaatigissavagut inuusut meeqqat ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisut. Tamanna nutaarsiassaanngillat, sullissinermi suliassat ukua ukiuni sisamani naalakkersuisuunikuuvutik. Sooruna allaffinni ukua suliassat uninngaannartut takusinnaavasi. Tassa siusissukkut iliuuseqarnissaq kisianni tassa aningaasanik pisariaqartitsivugut, kisianni aamma ungasinnerusumik aningaasaliissuteqarneruvoq. Kisianni una uagutsinnut ilisarnaatigineqarsinnaanngilaq. Isumaqarpunga sullissisoqartoq kusanartumik suliaqartunik. Kisianni tassa ingerlaannarnissaa aamma pingaaruteqartuuvoq. Suliassat aamma amerlatigisut suliarissagaanni aammalu akissarsiatigut atugassarissaartuugaanni pitsaanerpaajunngilaq, atugassat pitsaanerusut pilersittariaqarpagut. Tamanna aamma salliutittariaqarparput, aamma isumaginninnermut tunngatillugu meeqqallu pingaarnerpaajutillugit, aamma ataatsimut isigalugu qulakkeerniassavarput aningaasaqarnissarput, aammalu aamma pikkorissaanerup ingerlaannarnissaa, ukua suliaqartut pikkorinnerunissaa qulakkeertariaqarparput, aamma iliuuseqarnissamut periarfissarissaarnissaq pilersittariaqarparput. Aamma meeqqap inissinnissaa. Aamma siusinnerusukkut iliuuseqartarnissaq. Aamma angajoqqaat piareersimanerunissaat qulakkeertariaqarparput. Martha Lund Olsen, illit tigussaasumik qanoq iliuuseqarnikuuvutit? Uanga atatillugu pingaartorujussuutippara. Qanimut kommuninik suleqateqarnissaq. Uagut ilitiliortuugaluarput kisianni akisussaassuseqartut sullissinermut. Aammalu sullissisut atugassaat qanoq ittuut. Tassaapput kommunalbestyrelse aamma isumaginninnermut ataatsimiititaliaq, uanga januaariminngaanniit arlaleriarlunga isumaginninnermut ataatsimiititaliami ilaasortaasut aamma siulittaasut ataatsimeeqatigisarpakka, tassanilu apeqqutigisarlugu meeqqanik sullissinerput qanoq pitsaanerulersissinnaavarput. Aamma akisussaaffiit annerusut qanoq tigusinnaavarput. Isumaginninnermut suliaqartut. Isumaginninnermut siunnersortit 130 sinnerlugit ilinniartoqareerpoq, aamma atorfeqarnermut tunngasut kommuniniittut aamma tassa kommunalbestyrelsit kissaatiginikuuaat. Taava immikkut meeqqanik sullissisarnermut pikkorinnerulersitsiniarneq sulissutigaarput. Taavalu siunnersuisarneq meeqqanut inuusuttunullu tunngasunut siuarsaavagut. Aamma siammasissumik soorlu angerlarsimaffik qimannagu isumaginninnermut ilinniarneq. Aamma akissarsiatigut atugassaqartitaasut pitsaanerulernissaat sulissutigaarput. 2011-imi isumaqatigiissut atorunnaarsinneqarnikuuvoq. Taanna ajuusaarnarpoq imaluunniit uggornarluni. Tassa tapiissutit isumaginninnermut siunnersuut pikkorissut aalajangiusimanissaat qulakkeerniarsaripput, tassa qanimut kommuninik suleqateqarnissaq. Taavalu meeqqanut inuusuttunullu inatsit, ikiorsiisarnermut inatsit nutaaq akuersineqassaaq. Taavalu aamma isumaginninnermut ataatsimiititalianik suleqateqarneq pitsanngorsarneqassaaq. Bliver færdig. Og det gør det her i november måned, og det når vi så ikke, så den Tassa november qaammataani uani naammassineqartussagaluarluni, kisianni kinguartittariaqassaaq 15-imut 16-imulluunniit. Uani pineqartoq tassaavoq nuna tamakkerlugu ataatsimoortumik politikkeqarnissaq apeqqutaavoq. Uani eqikkaanermik politikkeqarneq, soorlu illoqarfinnut eqikkaaneq. Tassani akuerineqarsinnaanngilaq 374-inik suliaqarneq, Inuit Ataatsimi suliaqarnissaq akuerineqarsinnaanngilaq. Tassami, tassani innuttaasut Illoqarfinnut ikittunut annerusunullu eqikkarnerat tamassuma kinguneraa. Hvad hedder det, satse på landsbasis, så Nuna tamakkerlugu tamaviaaruteqartariaqarpugut agguataarinerlu pitsaanerusoq anguniartariaqarparput. Illoqarfiit ataasiakkaat qitiutinneqassanngillat. Isumaginninnermi siunnersortit pitsaanerusumik akissarsiaqarniarput aamma pitsaanerusumik atugaqarniarput atorfeqarnerminni. Tamanna immini anguniagaasinnaanngilaq illoqarfinni ikinnerusuni eqikkaaneq anguniassallugu. Tassanilu ajortoq kaaviiaaqqissaaq. Tassa illoqarfinni anginerusuni suliffissaaleqisoqarpoq. Aningaasaqarnermut politikki pitsaanerusoq ingerlanneqarsinnaavoq ineriartortitsineq ingerlallugu. Ja, altså, jeg vil da også sige, at jeg er da helt Uangattaaq oqaatigissavara tunngavigisat una iluatsissappat taava aningaasaqarnermut politikkiarneq ajunnginnerusoq. Maannakkut aningaasaqarnermut politikkiarnerup taamatut inissippaatigut. Uunga tunngasuni iliuuseqartarpugut. Aamma innuttaasut kajumissaassavakka isiginnaartut isumaginninnermut inoqataanermullu anguniagaqartunik qinigaqarnissaat kajumissaarutigissavarput. Aamma eqqarsaatigalugu uani aningaasaqarnissaq aamma qulakkiissallugu Demokraatit tikkuartorpaat imminut akilersinnaanngisunut. Taamaanngippat meeqqanut inuusuttunut tunngasunit akissaqarnavianngilagut aamma suliniutit maannakkorpiaq aningaasanut tunngasunik oqaluuserinnissanngilagut kisianni tunngavissaapput meeqqanik inuusuttunik ikiuissagutta. Taava tikisitanik aamma ilinniarsimasunik tikisitsigaangatta. Taava pikkorinnerulersitsinissaq. Taava ikiussavut oqarutta nuannaarutigaarput maanga tikissinnaavugut ikiuiartorlutik. Aamma tikilluaqqusaavutit uagut inuiaqatigiinnitta iluani suliaqarniaravit. Når Tilly snakker om økonomien, synes jeg også, det er væsentligt, at Aningaasaqarnermut tunngasunni oqaluuserinninnermi taava isumaqarpunga pingaartuusoq. Ajornartorsiut aamma taanna kivissallugu. Uagut pisuussutigaagut tassa uagut siunissaagut meeqqat inuusuttullu. Taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilagut ungasinnerusumik aningaasaliissuteqassallugu tassunga tunngasumik. Taava aamma suunukua isumalluutissat pigerigagut qimilluartariaqarpagut. Suunukua isumalluutissarigut ajornartorsiut taanna kivissallugu. Soorlu taanna pissusianni ilinniarsimasut naammanngillat aamma eqqarsaatigisariaqarparput. Katsorsaasinnaasunik peqarpugut. Aamma misilittagalinnik perorsaasunik peqarpugut. Suliassamik kivitsisinnaasumik siunnersuineq aamma inooqataanermi siunnersuisartut. Taavalu suliassaqartunik 374-inik isumaqarpunga akisussaaffimmik qimaqatiginninnerusoq arlaannik iliuuseqartariaqarpugut ingerlariaqqinnissamut. Akissaqanngilagut iliuuseqannginnissamut. Aamma nutaamik eqqarsaasersortariaqarpugut. Ingerlariaqqiffissaq ilagaa tamanna. Kodeord til lige at spørge Malene Krogh igen, fordi Malene Krogh aperiqaqqikkusuppara. Talt om, at det er ikke noget, I kan sidde og løfte. Ilissi tamanna kisimiillusi kivissinnaanngilarsi. Finde nogle andre alternativer. Aamma allanik iliuuseqarsinnaasunik nassaarniartariaqarpugut. Eqqarsarpunga iliuusissanut, iliuuserisinnaasat amerlanerussasut. Heldigvis er der stor tilstrømning til socialrådgiveruddannelsen. Tassa isumaginninnermi siunnersuutut ilinniartut ilinniarsimasut amerliartorput. Taava tassa kommunit aamma killeqartumik aningaasaqarput. Taavalu aperisariaqarpugut aningaasaatigisagut massakkut atorlugu qanoq iliuuseqarsinnaavagut taavalu isumaginninnermut qanoq annertusisunik aningaasaliissaagut. Taava tassa qaataaninngaanniit aallartittariaqarpugut, Tassa angajoqqaat uannut saaffiginnikkaangatta tassa ilimagisaqartarput uanga ajornartorsiutaat aaqqissagiga tamanna ilaatigut iluatsittarpoq. Taava tassa Nuummi ingerlanneqartoq naalakkersuisoqarfiup allanut sinerissamut siuarniagaat tassaavoq aamma angajoqqaat aamma akisussaaffigilerlugit meeqqat iliuuseqarfigilissaannut aamma akisussaaffigilerlugit, imaalluarsinnaavoq meeraq atuarfimmi ajornartorsiuteqartoq angerlarsimaffimmiilluunniit najugaqarsinnaanngitsoq. Og det viser sig, at det er der. Altså, jeg har ikke oplevet endnu, at vi har gået fra en familierådslagning, hvor vi har sagt, jamen, der var ikke nogen ressourcer at hente. Taava tassa suli ilaqutariinnik oqaloqateqartarneq suli naammattuugaqarnikuunngilanga, naammattuugaqarnikuunngilanga qanoq iliuuseqartoqarsinnaanngitsulik. Politikerne nok går op i, der er så også nogle penge at spare på det. Taava tassa politikerit aamma paasisariaqarpaat iluamik iliuuseqarutta. Taava aningaasanik sipaaruteqarsinnaasugut. Og så retter vi lidt til. Taava tassa aaqqittoqartariaqaraangat aaqqiisoqartarluni. For mig er det i hvert fald vejen frem, og jeg ved, at Uanga isumaqarpunga siulissagummi tassa taanna ingerlavissaasoq. Taava tassa Naalakkersuisoqarfik isumasioqatigiitsisoqarnikuuvoq. Taava tassa tusaasinnaavara suna tamanut akassaqanngitsugut. Samtidig, udover at det fungerer, man har prøvet det også i andre lande. Nunanut allanut aamma silinneqarnikuuvoq. Grønlandsk vej er det blandt andet noget af det, vi skal have sat øverst på den politiske dagsorden. Taava tassa politikkikkut sammisassat pingaarnerussappat tassa ilaqutariinnik oqaloqateqartarneq. Prøv at høre, det her det er noget af det, som letter vores sagsbyrder. Taava tassa oqartoqarpat uagut suliassatta ikilisataasinnaapput, taava uagut politikerit tamakkua tusaaniartariaqarpugut. Pagut. Da jeg hørte det. Assut qungujuallappunga tamanna ima tusarakkit tassa uanga aamma siusinnerusukkut inissinneqarnikuuvunga taavalu ingerlariarfissamik massakkut tusaasaqarsinnaallunga. Det synes jeg virkelig er en god vej at gå. Taava tassa isumaqarpunga taanna ingerlavissaq pitsaasuusoq. Martha Lund Olsen. Hvordan sikrer vi så, at det rent faktisk sker, at der er en målrettet indsats for at få Anguniagaqarluni suliniuteqarneq qanoq ippa? Med det tætte samarbejde, jeg har haft med kommunalbestyrelsen, det er Taava tassa kommunalbestyrelsimi oqaloqateqarninni oqaloqatigiissutiginikuuara. Det er vigtigt for kommunalbestyrelsesmedlemmer at sige, Kommunalbestyrelsimi ilaasortamut pingaaruteqarpoq. Der strækker sig over 10 år. Ukiut 10 qaangerlugit iliuusissatut pilersaarusiortoqartariaqartoq. Taava tassa partiit ataasiakkaat tassani suliaqaannassanngillat, partiilli akornanni aamma tamakkua suleqatigiissutigineqartariaqarput. Taava tassa nuna tamaat eqqarsaatigalugu aamma Landstingimi uagut assortuussutigissanngilarput qanoq iliuuseqassanerluta, kisianni tassa suleqatigiissutigisariaqarpagut, ilaqutariinnik suna meeqqanullu suna pitsaanerpaajunersoq. Pisariaqanngilaq isumassarsiap sorliup pitsaanerunera isumaqatigiinngissutigissallugu. Ukua ajornartorsiutit ukiorpassuarni atunikuupput taavalu pingaaruteqarpullu taakkua aaqqinneqarnissaat. Hvad vil I gøre for, at Ilassi det her for det første bliver sat øverst på den politiske dagsorden, Politikkikkut taanna sammisat pingaarnerit ilaattut qanoq ilillusi ingerlanniarpisiuk aammalu ilaasortanut tamanut suliassaappat. Isumaqarpunga kommuniminngaanniit nipit nutaat tusaallugit nuannersuusut. Taava tassa tamanna aamma aningaasat inatsimmi imaat inissinneqarsinnaanersut. Isumaqarpunga siammasissumik suleqatigiittoqartariaqarpoq tassa partiit akornanni. Taavalu kattuffiit aammalu suliamik ingerlatsisut oqaloqatigiissallugit aamma piareersimavugut. Taava immaqa inunnik isumaginninnermi ingerlatsineq qanoq ingerlanneqarnersoq aamma oqaloqatigiissutigisinnaavarput. Så jeg synes, lad os da indgå i en dialog og Taamaammat oqaloqatigiilerta taavalu nutaanillu eqqarsarluta isumaqarpunga tamanna pitsaasuusoq. Ja, lige en kort replik der. Altså, jeg synes, altså, når man indbyder til samarbejde, og jeg synes, vi Taava tassa suleqatigiinnissamut qaaqqusigaanni. Aamma kommunit suleqatigiinniarneqarpat aammali partiit taamatut. Altså, det synes jeg, den tone kan man godt undvære. Hvis man skal samarbejde, så må man samarbejde, og ikke komme med sådan nogle Suleqatigiittoqarniaraanni, suleqatigiittoqarneraanni, suleqatigiittoqartariaqarpoq saniatigut oqaaseqaateqaraanni. Og i øvrigt, så vil jeg sige, den børnestrategi, Meeqqat pillugit periusissiaq. Sundhedsvæsen, skolevæsen, Isumaginninneq, peqqinnissaqarfik, atuarfeqarfik. Oqaloqatigigaanni taava peqqinnissaqarfik eqqarsaatigalugu salliutippakka ilaqutariinnik sullissisarfiit. Imminnut tikkuartuuttoqartariaqanngilaq. Aamma Inatsisartuni ataatsimiititaliani akersuunnissaq pisariaqanngilaq. Isumaqarpunga isumaqatigiittoqartariaqartoq imatullu iliussaat. Jeg har lige et klip mere, jeg godt vil vise, fordi Uani takutitassaqarpunga suli. Meeqqat inissinneqaraangata oqaluusereerparput, taava pingaartorujussuuvoq aamma malersoqqinnissaa. Else Christensen tassani oqaluuserivara. Blive ved med at følges fra socialforvaltningen. Tassa malinnaajuassaagut isumaginnittoqarfimminngaanniit arlaatigut atassuteqarfigaluta oqaloqatiginnittarluta tikeraartarluta. Qulakkeerlugu aamma ingerlalluartuartoq, aamma meeraq atuararluartuartoq. Tassa meeqqat taakkua ilaat ataatsimoornermik meeqqanik allanik avataaniipput, qinngasaarneqarnerput, annersarneqartarput, taavalu meeqqat akornanni aamma ingerlalluarsinnaanatik, tassa pineqartoq tassaavoq peroriartoramik nalinginnaasumik inooqataanermi maleruagassaasoq atornagit, soorlu imerajuttut akornanni peroriartoraanni ataqatigiinneq ataatsimoornerlu ataatsimooqatigiinnerlullu ilinniarneqarneq ajorpoq. Kisianni tassa neqerooruteqartoqarpat aamma ilikkartariaqassavaat taanna tigussallugu. Tassa utaqqisinnaaneq ajortarput, kisianni tamanna sungiusartariaqartarpaat. Takullugulu ajunngitsuusoq. Tassa uani malinnaaqqinneq suliassarpassuit akornanni ipisoortarput. Suliassat eqqarsaatigalugit qanoq pisoqarsinnaava tassani? Ja, nu er jeg lidt i tvivl om, hvad du fisker efter. Tassa qularutigilaarpara suna pinerit. Imatut tassa killeqartariaqarpoq arlaatigut. Kalaallisut oqallinnermi imatut neriorsorneqarpugut 35, suliassat 35 40, isumaqarpunga isumatuinerusoq, tassani pingaaruteqarpoq malersueqqinnissamut suliassanik tamanna amerlanerpaaffiususariaqassaaq. Taava meeraq taanna niviarsiaraaguni nukappiaraaguni isumannaatsumik inissisimassaaq. Tassa qinikkat tassuut salliutinniarneraat. Tassa kommunini aammalu nuna tamakkerlugu naalakkersuiniarnermut tunngassuteqartuupput, taava inissiisarnermut tunngatillugu tigussaasumik uanga suliffinni aaqqissuusseqqinnikuuvugut. Taava maannakkut sulisorpassuit inissiisarnermut suliaqartuuvugut, taava naalakkersuisoqarfimmik ikiorteqarpugut, taavalu aamma taarteqartarluta, tassa suliniutitigut maanna malunnaateqartorujussuuvoq. Tassa meeraqarpoq uagut ilaqutaanninngaanniit allanut nuutsitsisunut imaluunniit ulluunnuarlu paaqqinnittarfinnut nuutsitsisunut. Det lyder jo som en besnærende idé. Tamanna eqqarsaatitut iluatinnartunut tusaasinnaavara. Oqaatigissavara Demokraatit neriorsuinavianngillat kuultinik orpippassuarnillu. Tassa iliuuserisinnaanagut pilerisaassallugu ataatsimiititaliani, tassa isumaginninnermut tunngasunnik ilinniarnissaq, kisianni sapinngisamik amerlanersaat Pisariaqartippagut suliassanik makunatigut ikiortissanik. Taavalu aamma iliuusissat aamma iluaqutissat suliaqartut. Isumaqarpunga isumaginninnermik ilinniarsimasut. Isumaginninnermut suliarissasut taavalu allaffissornermut allaffissornermi ilinniarsimasuussappat. Isumaqarpunga pisortanit sumiginnaasoqartut. Sulinermi atugassaqartitaat taamaattuutillugit. Isumaqarpunga qinigaagutta novembarip 28 kingorna taava partiit tamarmik oqaaseqartartunik tigussaasumik suut iliuuserisinnaavugut, nunani allani suni iliuuseqarparpat, makkununnga tunngasuni suut salliutissavagut, suullu akissaqartippagut. Pinaveersaartitsineq uani oqaaseq pingaartuuvoq. Fordi problemerne er opstået. Vi skal arbejde tidligere. Tassa siusinnerusukkut iliuuseqartariaqarpugut, siusissukkut iliuuseqarnissaq suliniutigissavarput. Atassunnermi tassa atuarfinni saaffissaqartarnissaq. Tassa skolefeeling taasartakkagut. Valter, du bliver nødt til at høre på mig, fordi Tassa tusaasariaqarparma. Pinaveersaartitsineq. Atuarfinni saaffiginiffissaqartarneq pinaveersaartitsisussaaq. Atuarfimmi saaffiginittarfiup angajoqqaanik aamma meeqqat ajornartorsiutaanik. Isumaqarpunga tassani suliniuteqartariaqarpagut. Utaqqisinnaanngilagut isumaginninnermik ilinniarsimasunik naammassinissaannik. Suliassat amerlanerpaaffissaanneq killiliinissaq ilissi peqataaffigisinnaavisiuk? Aap. Allaffimmiut aamma oqilisaasinnaappata. Taava una skolefeenip tunngasoq. Det kan være, at vi laver en meget god Imaassinnaavoq maleruagassiortugut papiaqatigut isikkorissumik, kisianni iluaqutaasinnaanngilaq piviusunngortissinnaanngikkutsigit. Taamaattumik qimerlulertariaqarparput eqaannerusumik aaqqissuussaaneq eqaannerulersissallugu qanoq iliuuseqarsinnaavugut meeraq ikiorniarlugu. Sivisuallaartariaqanngilaq nutaamik aaqqissuussinermik taavalu suliffeqarfiit assigiinngitsut tusarniassallugit. Aamma taamatut ilaqutariit akuliutsinneqartarput, iluaqutaanavianngilaq papiaqatigut kusanartumik iliuuseqarutta ilaqutariit akuliutinngikkatsigu. Ingerlariaqqissinnaanngilagut ilaqutariit aamma peqataanngippata, taamaalilluta aamma paasisariaqarpugut, nassaartariaqarpugut suleqatigeriaatsimik kikkunnit tamanit akuliutitsisunik. Aaja, og så Martha bagefter, og så slutter vi den her runde. Værsgo. Ja. Vi vil meget gerne være med til at diskutere vejledende sagstal, men der skal selvfølgelig findes nogle penge. Soorunami kisitsisit najoqqutassiinissarput, kisianni tassa akerartussaavoq, taamaattumik salliutinneqartigu. Uagut qineqqusaarutigineqarparput taama salliutinneqarnissaa. Tamatuma saniatigut aamma angajoqqaajusut piareersimatitsisariaqarpagut, pinaveersaartitsineq sulissutigisariaqarparput aamma ilaqutariinnut orniguttarfiit aamma suliniutigisariaqarpagut. Atuarfiit ilaqutariinnullu centerit piareersimanerusariaqarput aamma killilersuineq eqqarsaatigalugu aamma akerleriittarnerat qanoq iliuuseqarfigisinnaavagut. Naggataatigut oqaatigerusuppara. Siusissukkut iliuuseqarnissaq salliutinniartigu. Kisianni oqarusuppunga aningaasanik nassaartariaqarpagut. Soorlu atuarfinni skolefeeni aaqqissuussineq aamma akissaqartittariaqarparput. Tassa neriorsuisinnaanngilagut kuultinik orpippassuarnillu. Bliver så det sidste i den her runde. Og jeg synes også, det er noget af det, for Isumaqarpunga aamma una uterfigeqqaalaarlugu Marlene siger. Marlene oqaasiinut. Det, der også har vist sig her i sommerens løb, det er, at mange kommuner har brug for hjælp fra Uani paasineqartoq aasiit ingerlanerani kommunerpassuit pisariaqartippaat soorlu angalasunik, siunnersuisartunik angalasunik, taavalu aamma sullissisartut saaffissarfissaanik siunnersuisoqarfimmik. Så går man i stå og har brug for lige at kunne Siunnersorteqannginnani unittoortarput. Taava og hjælper en med sagsbehandling, og hvis man har mange sager, så kommer nogen og hjælper til, som vi har gjort her i Suliassat amerlappata taava aamma ikiorteqartariaqassaq. Tamanna iluaqutaasoq paasinarpoq aamma tamanna siuarsassallugu isumaqarpunga siuarsartariaqarpoq. Tassa misilittagaqarpugut pitsaasunik aamma ataqatigiissagassanik. Aamma paasinneqartoq iluaqutaasoq tassa angalasartut. Soorlu kinguaassutigut atornerlugaasimasanik taakkua isumalluutissaqartuupput. Taakkualu katsorsarneqartut aamma taanna siuarsartariaqarpat illoqarfiit arlallit tikinnikuusugut. Malene Krogh, naggasiisinnaavutit. Tamakkua isumallualaartippaatit, tusakkavit. Pitsaasunik arlalissuarnik oqaaseqartoqarpoq. Piviusunngortinneqassappatalu, inunnik isumaginnittut, nuannaarnerpaajussaanga. Taava tassa apeqqutaavoq kikkut ajugaasuussanersut qanorlu iliortoqassanersut tassa arlaannik pisoqartussaassaaq. Taava arlaat salliutikkaanni arlaat kingulliutinneqartartussaavoq. Omkring med, hvem det nu måtte blive. Taava kikkullu qinigaagaluarpata, tassa suleqatigiinnissaq isumalluarnarpoq. Qujanaq maanga aggeravit. Spørgsmålet er imidlertid om, apeqqutaavorli. Symptombehandling hidtil, tassa takuneqarsinnaasunik, imaluunniit takussutissanik katsorsaanersunik, takuneqarsinnaanissasunik katsorsaasarnersugut, imaluunniit aningaasanik, meeqqanut atugarliortunut aningaasanik atugassanngortitsisoqassanersoq. Afgørende for det store gennembrud på det her område. Og til at hjælpe mig med den debat, har jeg nu fået besøg af Arne Poulsen, der er fagchef i Kommuneqarfik Sermersooq. Kommuneqarfik Sermersuumi immikkoortortami pisortaavutit. Taava, kan du forklare, hvorfor hele den her store indsats nassuiarsinnaamiuk taamatut annertumik iliuuseqartarneq, meeqqat atugarliortunik ikiliortitsisinngitsoq. Og mere end det kan gøre, altså. Vores seneste tal i vores kommune, det viser, taava tassa kingulliit kommuneqarfimmi kingulliit takutippaat, innuttaasut 30 procenti, tassa taakkua pillugit isumaginninnermi, isumaginnittuarfimmi suliaqarfigineqartut, taava Sisimiunilu 50 procentiusut. Taava tassa tamanna inuiaqatigiinni ajornartorsiutaavoq. Taava nutaamik eqqarsarnissamut pisariaqartitsisoqarpoq. Taava tassa allatut piaarnerpaamik allatut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aamma meeqqat inatsisit taamatut amerlatigisillugit. Iliuusisat pilersaarutit tapersiisut ikiuutillu. Taava tassa, taava tassa pisariaqartitsigut ilaqutariit ikiorniassagutsigit. Hvad kan vi gøre, før de kommer til kommunerne? Taava tassa qanoq iliuuseqarsinnaavugut. Samfundsproblem, vi skal ned dybere og have fat. Inuiaqatigiit ajornartorsiutaavoq nutaanillu iliuuseqartariaqarpugut. Indsatser på forskellige områder, der er Tassa uani pingaarput iliuuseqarfissat, immikkoortut iliuuseqarfissat. Vedrørende spiritusmisbrug. Taava tassa og misbrug. Der bliver vi nødt til, som det første, imigassamik atornerluinermik, hashimillu atornerluinermik, ima inatsit aamma isiginiartariaqarparput. Siunissami aningaasaliisariaqarpugut, atornerluisunut tamatta katsorsaanissamut. WHO-minngaanniit imigassat pillugit innersuutit tassaapput akit taavalu takoqqusaarutit taakkuninnga pissarsiaqarsinnaaneq qanoq ililluta killilersinnaavarput. isiginiagarput tassaavoq. Misbrug eller køb af spiritus, det er et tilvalg og ikke en rettighed, man har. Taava tassa uunga imaattariaqarpoq, piserusuttoqarani pisisoqarsinnaavoq kisiannili taanna pisinnaatitaaffiunngitsoq. Tamassuma imigassaq pissutaalluni inuiaqatigiinni inuttut atukkani ajornartorsiuteqartoqarpoq. Udlandet, og så føre dem herind. Taava tassa nunani allani misilittakkat nunatsinni isiginiartariaqarpugut suullu atorsinnaanersut nerlugit. Inummut Vi er godt nok ned på under 9 liter, men den måde, vi qanga siornatigut inummut ataatsimut 22 literi spritti akuneqanngitsoq imerneqartarpoq, massakkulli 9 procentit ataaniikkaluarput kisianni tamanna ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Tiltag, som vi har lagt mærke til i Grønland, som faktisk Kalaallit Nunaanni takusinnaasara taava tassa ikilisinneqarnermik, ikilisitsinermik kiinnguneqartoq. Som møder de her familier her, Taava ilaqutariinnik naapitseqqaartut, taava tassa apersorlugit ajornartorsiuteqarpat imigassamik, taava tassa oqarfigalugit, taavalu ullut pingasut atorneqassapput, tamakkualu oqalusereqqillugit. Og det har faktisk virket sådan i Sisimiut, Taamatut Sisimiuni ingerlatsisoqarnikuuvoq, taavalu angerlarsimaffinni isumaqatiginngittarnerit 20 procentimik ikilisinneqarnikuupput aammali imminortarlu ikilisinneqarnikuupput. Isumaqarpunga Inatsisartuninngaanniit iliuuserineqartariaqartoq tassaasoq. Og når vi udrullerer indsatser alle steder og sætter massivt ind i alle byer, Taava tassa illoqarfinni qanoq, sumi tamaani imaat, sumi tamaani iliuuseqartoriaqartoq aamma kukkusoqartussaassaaq. Kalaallit Nunaanni pissutsit uunga imaapput. Soorlu assersuutigalugu nunaqarfimmi meeqqanik atornerluisoqartarpat. Taava tassa atornerluinermik ikiuuseqartoqarpoq. Hvor der er børn. Altså, så kan man sige, så voldsindsatsen retter vi dertil. Altså, vi får ikke flere penge, så vi er nødt til at Taava tassa immaqa pisarisaasariaqarpugut tassa aningaasanik annertuumik pissarsisinnaannginnatta. At de andre områder ikke skal have hjælp, det er klart. Uunga imaanngilaq immikkoortut allat aamma isiginiarneqassanngitsut. Taava tassa naatsorsueqqissaanerat tunngavigalugit ajornartorsiut takusinnaasut iliuuseqarfigisariaqarpagut. Jeres bud på noget nytænkning for et større samfundsansvar. Mette Lynge, ilissi siunnersuutissi siusinnerusukkut oqaatigereerpatit. Altså, det sådan, vi kunne forestille os, det er, at Takorluussinnaasagut tassaavoq mere ansvar fra barnsben af. Meeqqanut meeraaneraninngaanniit akisussaaffimmi tunniussuugaanni. Aamma pinaveersaartitsinermi aamma paasissutissiinerit. Aammalu ilisimatillugu periarfissagut uku qanoq ittuusut. Akisussaaffillu aammalu angajoqqaanni suleqatigiinnissaq soorlu angerlarsimaffinni eqqissiviilliortarnerni. Person, som der har mere ansvar. Inuk akisussaaffeqarnerusoq. Får lidt ansvar her og der. Meeqqallu aamma akisussaaffinnik tunineqartartut aamma maliniaatinneqartartut nammineersinnaasunngortillugillu ilaquttatik ilagalugit. Sianiginarnerulernissaat ingerlariaqqinnissaminnut aammalu nukissaqarnerulertarlutik. Taamaattumik nutaamik eqqarsartariaqarpugut. Inuiaqatigiinni una suni pisariaqartikkipput. Imaassinnaavoq nassaartut isumassanik avataaninngaanneersunik misilittagalinik. Qimerloortariaqarparput maani nunami suut pisariaqartippagut, qanoq ingerlaqqissinnavugut. Ilissi qinikkatut suut iliuuserisinnaavugut. Maani oqarnissinni imminut pinavianngillat. Være alle ind, være tværs over, bliver vi nødt til at samarbejde. Tassa susassaqarfiit akimarlugit kaajallallugillu suleqatigiittariaqarpugut. Taavalu malersoqqillugit suunukua assigiinngitsutigut kivitsisinnaasoq. Tassa suleqatigiittariaqarpugut aamma Samtaler om, hvordan kan vi komme videre? Taavalu oqaluuseralugu qanoq ingerlariaqqissinnaavagut suliniutigut assigiinngitsutigut ajornartorsiut qaangerniarlugu. Hvis vi skal videre fra den her Maanngaanniit, symptombehandling, katsorsaanerminngaanniit sutigut suliniuteqassaagut. Isumaqarpunga pingaartuusoq oqartussaaffeqarniit, oqartussaaffinnik nukittorsaaneq aammalu meeqqanik inuusuttunillu sullissanik aamma nukittorsarlugu. Inerisaallutalu katsorsaanermik neqeroorutigut. Taavalu aamma angerlarsimaffinnut iserluta tassa meeqqat immikkut tapersersorneqassapput aamma angajoqqaat angerlarsimaffimminni tapersersorneqassapput tassa sullissiartut angerlarsimaffinnut ilaqutariit tamakkerlugit sullissavaat. Kommunalbestyrelsesmedlemmerne, sådan som vi er nået i vores snak, Kommunalbestyrelsimi ilaasortat naapittarnerini isumaqatigiippugut tamatigut tamanna ineriartortissasugut. Tassa aarlerinartumik atugaqartuusut. Tassa tunuarsimassanngilagut suliniuteqarnerput pikkorinnerullutalu pitsaanerusumik ingerlanneqartarparput. Hvordan vil du helt konkret gribe det der an med at komme ind i familierne? Prøv at beskrive. Qanoq iliorluta ilaqutariinnik isersinnaassaagut? Hvilken familie, der har misbrugsproblemer? Tassa nalunaq ajortarpagut ilaqutariit ukua sorliit atornerluinermik ajornartorsiuteqartut. Kisianni aamma ujartuineq soorlu ulluni, soorlu akissartiffiusuni. Hvordan skal den der opsøgende, prøv at beskrive, hvordan skal den opsøgende indsats se ud? Taamatut tassa isumaginninnermi siunnersuisartoq ullup ingerlanerani unnukkulluunniit meeqqat ajunngitsumik atugaqarnersut qulakkeerniarlutik pulaartassapput. Aamma ilaqutariit ikinngutaat atassuteqarfigisaat. Taava aamma meeqqat atornerlugaasarnagit atugarliortinneqartarnerilu eqqarsaatigalugu aamma tassuuna malersuisariaqassaagut. Jeg tænker, vi bliver nødt til at være ærlige og sige, Isumaqarpunga uneqqarissuusariaqarpugut iluarsiissutissanik uani. Manna ineriartortuuvoq. Ukiut qulikkaat ingerlanerini ineriartornikuupput, taamaattumillu aamma iluarsiiniarneq ukiut qulikkaat ingerlasariaqassaaq. Ajornartorsiut qaangerniarlugu kisimiilluta kivitsisinnaanngilagut. Partiit akornanni tinni suleqatigiittariaqarpugut aammalu piumassutsiminnik tunngaveqartumik suliniuteqartut aamma kivitseqatigisariaqarpagut. Kisimiilluta immikkoorlutalu kivitsisinnaanngilagut. Vi taler om, at vi kan ikke overlade det til de professionelle, de frivillige organisationer kan hjælpe noget, men det er vel stadigvæk ikke nok. Hvordan får vi Tamakkua kattuffiit iliuuseqarnerat naammanngilaq qanoq iliussaagut. Inunnik isumaginninneq aamma salliutinneqartariaqarpoq aammalu meeqqanik inuusuttunillu ikiorsiisarneq aamma salliutinneqartariaqarluni. Isumaqarpunga suliniut siunissaq iliuuseqarneq salliutinneqartariaqartoq Norgemi, tassa uagut ineriartortissavarput. Suut atortoralissavagut, kikkut suliffissarsisinnaavagut, kikkut ikiorsinnaavagut. Angajoqqaallu akisussaaffimminnik kivitsissappata taava akisussaaffeqartariaqarput, tassa taama taakkua meeqqat inunngortimmatigit. Taava tassa taavalu imaat ilaqutariit pinngitsaaliniarsinnaavagut akisussaaffeqarnerminnik ingerlatsinissaanik. Hvordan lyder det i dine ører? Er det noget, du tror på vil kunne hjælpe på det her problem? Isumaqarpit tamanna ajornartorsiut qaangiinissamut tusaasaqarpit? Isumaqarpunga ajunngitsorpassuit saqqummiunneqartut tassa iliuuseqannginnissarput inuiaqatigiinni akissaqartinngilarput. Familiecentrene her i Nuuk Aatsaannguaq kan simpelthen ikke følge med, og Taava tassa ilaqutariit Nuummi ilaqutariinnik sullissivik malinnaasinnaanngilaq taamaammallu immaqa ilaqutariinni sullissiviit amerlanerulertariaqarput. Taamaalilluni taamani pisariaqartitsisunik katsorsaasinnaasoqarniassammat. Tassa immaqa Nuummi illoqarfinnut allanut sanilliullugu annertunerusumik pisariaqartitsisoqarpoq. For at vende tilbage til de der risikogrupper. Taakkua tassami ajornartorsioriaannaat uterfigissagutsigit. Ima anaanat, angajoqqaat inuusuttut. Kikkuuneri paasinissaannut pikkorinnerusariaqarpugut taavalu ujartuilluta ikiorlugit. De har også et større behov for ekstra støtte. Taava taakkua aamma immikkut tapersersorneqartariaqarput tamanna isiginiassavarput. Hvis en af forældrene har et langvarigt hospitalsophold i Taava tassa assersuutigalugu imaat, angajoqqaap aappaa assersuutigalugu imaat Københavnimi sivisuumik napparsimmavimmippat. Taava tassa ajornartorsiornermi tassungalu saniatigut aammalu taamatut sillimaniarnermi isiginiartariaqarpagut toqutsisoqartartoq, imminortoqartartoq, aammalu immamilu ajunaartoqartartoq. Tamatta isumaqatigiissutigisinnaavarput tamatta siunissaq iliuuseqartoqartariaqartoq. Hvem skal gøre det? Kiap taanna ingerlassavaa? Taava tassa inunnik isumaginnittut massakkut suliassaqareeqqaat. Vi har faktisk uddannet over 130 socialrådgivere. Taava tassa inunnik isumaginnittut 130 sinnerlugit ilinniagaqarnikuupput kisianni 30 inorlugit kommunini suliffeqarput. Fagligheden, men også Taava tassa sulianik ingerlatsisinnaaneq pitsanngorsartariaqarparput. Taavalu imaat katsorsaanissaq, aammalu tapersersuerluni oqaloqateqatigiittarneq, aamma ingerlanneqartariaqarpoq, aammalu siunnersuisarfiit pilersittariaqarpagut. Taavalu minnerunngitsumik atorfeqarnermi pissutsit atuagassaqartinneqartut isiginiartariaqarpagut. Tassa uunga imaanngilaq inunnik isumaginnittunik ilinniarsimasunik, ilinniarsimasut ikippallaartut kisianni ukua sulisorineqartut ikippallaartut. Sygeplejerske 2008-mi akissarsiaat aamma pitsanngorsarneqarput. Taavalu tamatuma kinguneraa taakkua amerlasuut atorfeqalernerat. Inuttaasut eqqaasissavakka kikkunukua. Tassa minutsit pingasuinnanngorput. Tassa innuttaasut akisussaassulinik krydsiliinissaat pingaartuuvoq. Isumaqarpunga aamma eqqarsartariaaseq ukua aalajangersimasunik, tassa siilumi eqqarsarneri tassa karrinik inissiisarfinnik. Kisianni tassa ukua meeqqanik inuusuttunillu annaasaqartarneq saaffiginnittarneq soorlu saaffissat marluullutik akornanni katataasarnerat. Isumaqarpunga pingaartuusoq eqqaamassallugu aamma isumaginnittoqarfiit oqartussaaffeqarfittut qisuariartarnissaat. Tassa tamatigut angajoqqaat akisussaaffimmik nammassinnaanngitsut eqqarsaatigalugit aamma isumaginnittussat naammattuunissaat qulakkeertariaqarpoq. Meeqqanuku aamma qitiutinneqartussaasut. Isumaqarpunga isumalluutissaartut. Tassa qaninnerusoq, ungasinnerusorlu eqqarsaatigisariaqarparput. Aamma isumaginninnermi siunnersuisartut tunut pilerinarnerusoq nassaariniartariaqarparput. Aamma sullissisartunut sulinermi atugassaqartitaasut aamma eqqarsaatigisariaqarpagut. Kisianni tamanna tunngatillugu meeqqanut inuusuttunullu tunngasut iluarsaaffigisariaqarpagut. Isumaqarpunga ataatsimoortumik eqqarsartariaqartugut soorlu assersuutigalugu. Soorlu ilaqutariinnik katsorsaanerit allumi. Qanoq kivitsisinnaavugut meeqqanik imaluunniit ilaqutariinnik suleqateqarnik. Tassa iluaqutaanavianngilaq aamma akisussaaffimmik angajoqqaat arsaartussallugit. Så de kan løfte de problemer, så vi kan løfte Kisianni tassa ajornartorsiut kivissinnaasariaqarpaat parput inuiaqatigiit tamarmiulluta tassa suleqatigiittariaqarpugut ilaqutariinnik aamma sullissisartunik aamma kommuninik tassa susassaqarfiit akimorlugit suleqatigiinneq. Jeg er ked af på Ajuusaarutigaara uuma qulequtap sinnerlugu katsorsaaneq oqimaatsutut isigineqassasoq, pinaveersaartitsinermut taarsiullugu. Isumaqarpunga pinaveersaartitsineq qitiutittariaqarparput. Det skal vi have lavet lovgivning til. Isumaqarpunga ikiaroornartumik maanga eqqussisarneq ajornartinniartariaqarparput. Gratis misbrugsbehandling. Det er det, vi skal. Isumaqarpunga atornerluinermut akeqanngitsumik katsorsaasarneq neqeroorutigisariaqarput. Af spiritus. Det skal vi have løst. Taavalu imigassap ajornanngippallaarnera aamma iluarsiiffigisariaqarparput. Sidste ord med på vejen, inden vi slutter her. Jeg vil være rigtig glad, hvis der kom Nuannaarutigissavara ajoqutassanik kisitsisinik aalajangersimasunik nassaarisartugut isumaqarpunga aamma iluaqutaassasoq. Kisianni aamma inissiisarnermut suliniatigut allamik aamma neqerooruteqarsinnaasariaqarpugut. Una kivinneqassappat isumalluutissat pisariaqartippagut. Taava. Nej, der er ikke mere tid, desværre, ellers får jeg skæld ud. Tassa piffissaaruppugut. Kisianni oqallinneq ingerlaqqissaaq, apeqqutissaqarussi partiinut. Aqagu 10 ulloqeqqallu akornanni oqallinneq pissaaq. Partiinut apeqqutissaqarussi telefonnummer oqarnerpoq, meeqqanit inuusuttunillu atugarliortinneqartunut tunngasunik tassuuna apeqquteqartoq. Eksperter i studiet, der prøver at forstå, hvordan er valgkampen gået hidtil, og vi har også en dugfrisk Naalakkersuinermi immikkut ilisimasalinnik nallersuisoqassaaq. Tak til kandidaterne. Qineqqusaartunut unnummut qujanaq, aamma illit qujaffigaatsigit malinnaagavit. Eqqaamasiuk immitsinnut paarilluarisi. Aammalu qitornasi paarilluarisigit. Qujanaq unnummut.